Hnub no tab tom tuaj moog Vias Cas na, tuaj moog ntsaag Vias Cas no, ub, tshav kub kawg nkaus li. Sawv cev ntawm zog tuaj moog yog thaum 9 moos, yog tuaj moog Vias Cas na. Tuaj moog saib nyob Vias Cas saib puas muaj tsoj saam tsheb na. Tej zog no zoo nkaus li tsoj saam tsheb taag lawm. Tshav kub kawg. Ntawm nuav yog tab tom tuaj txug ntawm lub zog Nab Laub, yuav moog rua Phav Xaam. Lub zog no ib lub zog tuab neeg Moob los kuj coob hab, Nplog los kuj coob hab na. Kev phem phem ces thaum caij tsheb le nuav ces zoo nkaus li cu cu mej yuav dlag taub hau. Hnub no tsi tuaj tsheb yug lub na, tuaj cov tsheb thauj tuab neeg, tuaj cov tsheb dois xam tuaj na. Puab tseem muab kuv nyob peg taub hau hab, muaj ib yawg thaub nyob ntsaag kuv qub qab mas mob ntsws mas nqus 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 mas tau tuab co noog qeev, tuab co zoo nkaus li kua paug, tsuas lub taig xwb mas kuv mas nrug yawm thaub xu fawm tsheb no xeev sab taag lauj. Noog quj qhe quj qhe ntsaag qab mas tau tej thooj tej thooj mas qab neeb tab tab li. Kuv hais yawm thaub xu fawm tsheb tas koj tau muab koj tug neeg no coj nrog kuv qab kuv me, muab tso ze wb ua luaj. Nws yog neeg laug lawm na, yuav muab tshem rau ntsaag los tsam nws tu sab. Nyob ntsaag wb qub qab mas nqus tas mus le mas tau tej thooj tej thooj luaj nkaus li ntiv thawj teg mas nkoog nkaws xwb mas dlawb paug xwb ntag. Npaum nkaus nab kuab xwb ntag. Kuv mas xeev sab tsis xeev sab, kuv yuav laug tawm lub tsheb yawm thaub no. Tab sis mas ho tsis muaj tsheb lawm hab ces tau nrog yawm thaub no ua ke tuaj. Lub roob mej pum tim no ces yog lub roob Phav Xam na, lub nyob ncov pem tim no. Ub, tshav tshav ntuj tes ob sab ntug kev no tes Hmoob ua tsis tau laj li lauj. Tuaj ntsoj xwb tsis muaj dlej li mus thaim cov laj no. Mej saib mas tsis muaj dlej li, zoo li no xwb. Xyoo no mas yog ib xyoo Hmoob Nplog yuav tuag tshaib ntxiv los cas, qhuav qhawv li mej pum no na, tsis muaj dlej rau li na. Ntawm no yog lub kheu tsheb nyob tom Meej Fwm, tsheb tuaj ntseg rau lub tsev no na. Tuaj ntseg rau lub no ces tuab neeg ho nce lub no, muaj cov nqeg los kuj nqeg rau lub no hab. No muaj ob peb nyuam, ntawm no yog nroog Meej Fwm na, nroog Meej Fwm. Zoo li qhov mej pum no, yog ib lub nyuam tab laj me me quav nyob qhov no. Tej tug pub no cas tshav kub npaum li no, tus dluab ntxoov ntxoo tuaj nyob hauv nws ob ceg los yeej tseem taug kev tag li ne. Pab no yog hluas nkauj pab no. Saib ntsoov tuaj tom no xwb ntag. Sawv kev huv Meej Fwm tuaj lawm na. Sawv kev tawm huv tuaj moog lawm hab ntag. Tab tom rho Meej Fwm rau peg, cov kev nkhaus nkhaus peg no. Txuj kev no yog txuj kev puab ua xyoo no na. Thaum ub mas nchuv nchuv pa, moog ib lwm lug ces yug cov plaub hau ces cuag faab kis cov xwb. Tab sis xyoo no ces puab muab ua li no rau ces zoo nkaus li kuj tsis nchuv pa lawm hab. Lub tsheb ua kuv ntej no mas txug ntawm qhov puab sib tua thaum ub lawm lauj, nkaag huv lub qhov lawm no lauj. Txuj no yog kev nthaav ntuaj, tsaus ntuj kawg nkaus. Tsaus ntuj nti xwb. Tshwm plawg sab nrag no lawm ntag. Ntawm no ces yog txuj kev lej 13 ntawm 52 na. Kuv tsis moog txuj kev thaav ntuaj no, kuv tawm tub thaav ntuaj no mus rua ntawm Phooj Hoo ces kuv nqes lub txhab tha nis Phooj Hoo na, ces moog ntawm Phooj Hoo moog rua ntsaag Vias lawm, moog rua 52 lawm. Ib plag saum no ces yog txug 52, ntawm no yog ntawm tab laj yog no 52 na. Tej tug hluas nkauj no nyob lawm Nas Laus, cov no mas ntshe hluas nkauj Moob Vaj nyob Nas Laus na. No yog Nas Laus no. Hluas nkauj nqaa khoom, puab faj khoom nqaa khoom no na. Txuj kev no puab muab ua dlua lawm na, zoo li thaum ub lawm hab. Puab muab pua ib co xi maas tuab tuab li ib xib rau lawm na. Tseem pua tsis tau thoob hab. Ntawm no yog ib lub hoob thaum nyob rau ntawm nroog Nroj. Kuv tuaj txug lub hoob thaum nroog Nroj lawm, no yog cov hluas nkauj tuaj kawm ntawv. No yog hoob thaum xwb. Cov hoob ntxhais vaab puab tuaj nyob nyob xwb. Hoob ntau tag tag, ib hoob mas nqaim nqaim.